¿Qué onda, gente de YouTube? ¿Todo bien? Gautier cocina. Hoy voy a hablar un poquito de cómo fue mi experiencia después de conseguir trabajo, ¿sí? Lo más importante y fundamental es la presentación, ¿sí? Es muy importante estar bien presentado, de alguna manera, tener buen entusiasmo, ¿sí? Tener un buen currículum, bien currículum armado. Por ahí, si no tienen mucha experiencia, no importa, lo compensan con un buen currículum bien estructurado, con una carta de motivación que explique por qué quieren entrar a cierto lugar. Pueden armar igualmente una carta de motivación que sea general, eso no pasa nada. Y una carta, digamos, del último trabajo que hicieron y que esté firmado por alguien, nuevamente que ponga la firma por ustedes. Cuando llegué acá en Lyon, lo más importante fue encontrar un lugar para habitar, así que eso fue lo fundamental. Luego, buscar un trabajo. No sabía por dónde empezar igualmente, así que me había propuesto la idea de repartir 10 currículum por día y como, digamos, no sabía hablar francés y hablar un poco en inglés, ya me anotaba, ¿sí? En un papel, en algunas frases más o menos estructuradas, como para decir, bueno, vengo a dejar un currículum, soy fulano de tal y esto. Así que eran 10 currículum que sí o sí lo tenía que entregar ese día. Así que levantaba temprano, me fijaba un lugar que más o menos veía bueno, o investigaba un poco en internet, en Google Maps, y me movía. Y así fue que un día se me ocurrió y dije, bueno, vamos a entregar a las brasseries de Paul Bocuse, que hay varias acá en Lyon. Entonces fui a Le Nord, Les Sures, La Font Rose, fui a el 2 estrellas Michelin. Ahí me tomé por un par de fotos primero y después fui a entregar el currículum. Después fui al Ouest y después creo que, si no me estoy equivocando, al día siguiente me llamaron porque sabían que yo estaba viviendo acá cerca. Y bueno, me presenté un día jueves a hacer la prueba. Trabajé todo ese día, obviamente que después me lo pagaron como un extra. Y bueno, les gustó y dijeron, bueno, ¿te parece empezar a trabajar? Te vamos a hacer trabajar tales días. O sea, no, si uno engancha tipo uno de la semana 20, semana 15, digamos, por ahí uno no queda con un contrato fijo, sino que trabajas un par de días de acuerdo a lo que te pide el chef del momento. Por ahí seguramente es parte de la prueba, como para ir viendo, ¿viste? Como para asegurarse, ¿viste? Por ahí con un solo día no basta, entonces ellos tienen que asegurar bien de que uno es disciplinado, tiene tiene buen carácter, buena actitud, predisposición. Entonces, eso. No fue, no dice que no es fácil, digamos. Mucho es la lucha con uno mismo, ¿sí? Constantemente la duda, el miedo, a ver qué van a decir o cuestiones, ¿viste? De la cabeza de uno. Y lo más importante termina siendo qué es lo que uno quiere hacer, ¿sí? Eso es lo más importante. ¿Por qué uno lo está haciendo? ¿Qué quiere uno lograr con esto? Y los resultados. Yo cuando llegué los primeros días no sabía nada, tenía bastante miedo, ¿sí? Estuve con familia unos días nomás por Chambéry y luego vine por acá, fui más o menos sondeando, conociendo la zona y hasta que me instalé. Pero sí, se puede hacer. Lo importante es no tener miedo, ¿sí? Hay que relajarse, tomarse con calma las cosas y hacerlas.
Si uno se equivoca, si uno comete errores o lo que sea, es parte del camino, ¿sí? El resto irá surgiendo, pero lo importante es saber a dónde uno está enfocado. Así que a mí este canal es importante porque también me desafía a mí mejorar el contenido, ¿sí? Me encantaría profundamente grabar dentro del restaurante. La otra vez subí un short de subiendo por las escaleras y hay un par de cosas de polvo que usa, las servilletas, llaveros, fotos de las personas que están trabajando, tanto el recurso humano como los chefs. Están el chef de cuisine, los diferentes chefs ejecutivos que también trabajan en los otros brasserie, y es medio complicado grabar porque no les gusta. Si bien hay otros restaurantes que son más abiertos con el hecho de poder grabar, subir un poco de contenido, yo me lo tomo con calma. Si se da la posibilidad lo voy a hacer, pero si no, mejor evitar problemas y cuestiones. Tratar igualmente para ir grabar por fuera, o si puedo grabar medio de incógnito por dentro, lo voy a hacer. Porque también es lo interesante de decir, wow, un polvo que usa, es algo con historia. Entonces, nada, nos estaremos viendo en otros videos y me haré el esfuerzo de subir con más regularidad. Voy a seguir grabando cosas de lo que es generalmente Lyon. A mí me encanta subir ese contenido de Lyon, me encanta subir imágenes, el río, la naturaleza, lugares históricos. Si bien que es un canal que va a estar enfocado en la cocina, voy a hacer un poco de blog por ahora en esta primera parte y después me voy a enfocar enteramente en la cocina. Así que nos estamos viendo. Chao, chao.